ta, kharmaisa. কোনো মায়া দেওয়া হয়েছে না যে এটা করে। এটাই তো, এত কি জানে হ্যাঁ? ঝগড়া করতেও জানে না, আর এটা কিছু মানে অন্যের ব্যাপারে কিছু খারাপ সারাপ এটাও জানে না তাই। Nogo kwrwi, hinkhe phungni haite kamo thangjak, phung 8ta ni haite, Kunjabon aro. Hinkhe kamo thangmani sarigo se kheno, cherai kwrwi khe bo. Khe naituk laikha, phaikha, hor wngkha, naituk laikha, jotono horo ai laikha, naitugwi. Sonibar ni khe kamo thangliya, naitugwi tongkho. Naitugwi tongkho, buma bo kabwi tongo, logi logi naituk laikha, wngko laikha. Jotono wngkoi naitugwi pai maya, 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 maya mang guri tongkha. Hinkhe boro nairikha, wngko rikha, abo bo kunu bostu maya, yang dokhin phaiching bolong bolong joto naitugwi pairikha. Maya mang police o janakha, police phaikha, naitukha. Naitugwi tongo to. Hinkhe miya khai hothat kore rubber bagano cherai rok rubber rana thangphu. Thangkhe mwnai bahai wngkha, bahai wngkha hinkhe bo ang bahai wng hinwi sui habwi thangphu. Sui habwi thangkha hinkhe aro cherai bo thangkhe naitugwi bolong tanwi hogo yaknwi hapkha hinkhe makha hinkha. Cherai bwswk bosor? 4.5 bosor. Abo cheraini mung khe? Sriti Nayak. Chini amchaio, chini Poschim Kunjabon ADC Village Committee ni bising khopjak, chini Nayak kamio, chini khoroksa chini Hindustani bosongni chini khoroksa nukhungni, chini khoroksa cherai chikonsa, Srimala Nayak, bo 5 din romwi kwmajak tongmani. Phiyaba tini miyao borok police ni FIR khaimani yagulo rutuma rutuma bolongo kaisa jaga bono manwi kha kwthwi. Omorok nugwi belai kheno chwng leader rok, amchaini lukurok joto belai kheno bwkha kosto nanglaijak. Tei bong nukhungni borok phai malaikha. Tei police rok bai kok salaikha, ta police rok borok investigate khlai tongo je o je culprit no dakti dakti romwi bono sasti rwnani bagwi. Tei khe chwngbo demand khlai tongo, police bai kok salai tongo. Dakti dakti je o je omo hai samung sitra khlainai no dakti dakti no bono romwi bini sasti, aini bisingtwi sasti rwna nangthung hinwi chwng mane police bai kok salaikha tei police bo chaitogwi tong.